Бүгүн акушердар идэлээх бырааһынньыктара 1987 сыллаахха Нидерландыга норуоттар кырдыларынааҕы акушердар конференцияларыгар бу күнү бэлиэтиэххэ диэн этии киирбитэ. 1992 сыллаахтан акушердар күннэрэ ыам ыйын бэһис күнүгэр сылын аайы бэлиэтэнэр буолбута. Биэһэн дойду бу бэлиэ даата кыттыар. Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһа төрүүр дьиэтигэр биһиги корреспондеммыт Ньургуяна Егорова бара сырытта. Бүгүн аан маҥнайгытын ийэ буолар дьолу билбит Екатерина Охлопкова акушердар сымнаҕас илиилэрин көмөтүнэн кыра киһиэхэ күн сирин үтүөтүн көрдөрбүт дьоллоох күнү тосхойдо. Кыыс үс киилэ 770 үс сантиметр дьоллонон айдьабын. Улахан махтал барыларыгар тиэрдэрим олох. Онтон кэккэлэһэ палаатаҕа Туйаара Тарасова ийэ буолаары бэлэмнэнэр. Билигин палаата иһигэр оҕолонор кыах баар буолла. Саҥа аппараат көмөтүнэн Туйаара кырачаан киһитин сүрэҕин тэбиитин истэр, уопсай туругун кэтэнэр. ПДР Дейвнен бэҕэһээ булуохтаах этэ. Бүгүн уһаан киҥэ. Сырды биэстим буолла. Акушерское отделение өрөмүөннэммит дьиэҕэ киирбитэ сылтан орто. Барыта саҥа оборудование кэлбитэ, онон үлэлииргэ бары условия оҥоһуллан турар. Манна сүбэ биэс акушер күнүстэри-түүннэри саҥа киһи олоххо кэлэр үөрүүтүн үллэстэр. Билигин күҥҥэ отуччаҕа тиийэ дьахтар оҕолонор буолла. Быһылга 6 574 ити олус элбэх. Бу биир улахан биир эрэ балыыһа куоракка биир эрэ роддом бар дии. Куруук икки буолла билин биир эрэ роддом бар. Ол куорат республика нагрузкатын батын ылан олорор. Кадрдар үчүгэй буоланнар бириэмэтигэр уонна таһымнаах медицинскэй көмө оҥоһуллар. Эдэрдэр эмиэ бу идэҕэ кэлэн эппиэтинэстээх үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Кэпсэтэбит, психопрофилактическай үлэни ыытабыт. Онтон ну поликлиника ыыталлар, онтон дальше манна кэлэн төрүллэрин кэпсиибит. Отделениеҕа итэҕэс ыйааһыннаах оҕолору көрөр палаата арыллыбыта. Онон медицина киинигэр олох ыарахан эрэ туруктаах кырачааннары ыыталлар. Саҥа сүүрээн Роуз программа манна босхо үлэлиир. Аныгы олох тэтиминэн төрүүр дьахтарга Роуз программа нөҥүө ийэтэ эбэтэр онтон да атын чугас аймаҕа кыттыһыан сөп. Кинилэртэн РВ аналиһа уонна ФЛГ ирдэнэр. 32 сылын бэриниилээхтик талбыт идэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьар баай уопуттаах акушер Татьяна Игнатьевна эдэр ийэлэргэ сүбэтин-аматын биэрэр. Маннык идэҕэ кэлбитим мээнэҕэ буолбатах эбит диэн этэр. Таҥара роддому билбэтэх оҕо диэн роддомҥа акушерканан Үлэбит, конечно, ыарахан. Хип билигин доруобай баҕайы, үчүгэй баҕайы түөсэ төрүү киирэн баран араас буолуон сөп. Ону холобура быыһаатаххына хайдах эрэ кынаттанар курдук буолаҕын. Ити курдук күннэтэ акушерскай отделение саҥаттан саҥа киһи бэбээрэр куолаһынан туолар. Маныаха акушер билиититтэн, уопутуттан кырачаан уонна ийэ туруга улахан суолталаах. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.